Lenki arijuma, xasanne xoxonen 14 hijiriya nga 1444 sino 2, septembre, octobre n xason pillo 2020. O ga taxu 20 ke siwo jabinden kamma. O ga fofana be konno ke siwo jabinden di. Ma ti me ɲange ɲani ke taba mi me ani ba ali kagu ɲaxare ɲangaja. Yaxare kebe gu kompe ke di a daga dingira yogoy. A daga ka yogoli katta deje nga ɲana, yani katta tenkuye nga ɲana. Hi halle ke ta gari kinen ta dangani a ga giru noxu be a ɲilleno. An ga giru noxu be yilleno. Keni gajampana. I yille gajanga tatana i xadi. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Kine kero yaxaren kamma i kompendi. Yaxare keti kine keti indaga. Yaxare keti kine keti indaga. Ma kine keti ma ken ko aba. Yaxaren ken ta ti dangani daga ga kandi. Ke maɲa ta hilloy. Ke ɲa ta hilloy. Awa, ken palle ke ta, awa, ta sikkandi ke mungu do ken xayi de, yo, mungu do ken ŋa de, ay me kiru nan xawa na raga wo. Yo, ken bire ke ta, awa, yala humma ke ta, ku sikki sura kontene ware ŋa ba, bi haythu o nanti a ra ntaxa yaxare ke wuttu, ma ɲaxi i go tanayi, ken na lotayi, ken na wara aljawab. O na ti jaabe ndangani, i go ndangani, jaabe be go maxa yiran kunne. I ta ke be a ga ta dangani, an ga giru noxu be yilleno, o ra nta ke kontene ware kundo go ma i go ŋanniyentu. An ga giru noxu be yilleno. O ra nta tini keni waraye kundu. Bo keni kinaya ɲani ke, kinaya be gani biten ŋayi. Digamu yogono wadi kine ngana kunko yakkenda. O na fahamuno a soninkan xanina nda da wara. Daga ga kandi ɲampan maxa. Nda ŋara. An daxin ke taxayi de. Nda n cagan coronŋa. Sasa ke a ɲeme nda naxa lew. An ga tu kuku an soninke. Mana tana sunta kuy a ga nta waraye. Xa an ga giru noxu be yilleno. O ra nta tini keni warayeyi, o ga ma kine anniyentu. Illa ni, wari ta ke be yaxare nga ta tindaga. Yaxare ke taro i kamma a tinda indaga. Kinen ti i ke ma tindaga, i ke ma tandaga, o ra nta ke ga ɲana warayeyi. I gondo yaxare nga na me soxi, i gon yaxare nta di wara, i gon ti ma wara. Sariya ŋumuntini i gon digame ɲa ŋutini li anna al asla baqa'u ma kana ala ma kana. Lasili ngani kebe O ga na hoɲi moxo be, o na toxo kundu. O maxa giri danxanaxun kamma ti sikkanŋa. Danxanaxu ɲano ku maxa nanti i ki go yakke ɲani ke yaxu ɲani naxa. Sikkallo yaxaren ta di wara, i gon ti ma wara. O ku toxo danxanaxu xa sike ya kama nanta ma wara a yakke ɲani. Donc ku wareyu benu hilli kundu an ga di ko, ku ku ŋa jindi hina. Ku ra nta sahana ware. Donc, ware sikkandi ke be an ga da ko de, n baga munguro kiɲe, xa maxa tore, bawo hari ke nga na sahananti ware ɲani. A wo ware n paga ɲa tabane ya. O da Alla ɲaga yelli, Alla ga na fitna mbogu ke godi yakken na xa do yaxalle moncu na xa lew. Ke sere bane a ti i da Alla, i da mundu sittintu wa, i na du i da, i daga i foro ɲa wutu, prise de sa analyse, i daga wutu i ti hépatite B. Docteur nta wi forende do Alla ɲaga, Alla ga na sahana nga na nan cagandu maxa, maxa joten do kanuyen ga bondi, insha Allah, Alla sire ɲani. A do nga hamana hépatite B ke, normalement xawa, a ke a wakisangadi. Hépatite C ke nga hamana ma ke ɲa wakisan kita, Alla ga na sahana nga nda, ke da koyi nanti sere na maxa daga fama daga nan poronŋutu. Sine su tabane daga horonŋutu, sakka benu ga Europe, walla benu ga posteni kuwa, an na ti bilan. I na an pare ke wutu, i na a teste lew. Alla duna kini, a ra tuwaxun kiniya. Watti ga garaw moxo moxo, i kun ga na mata i fane. Alla baraken noxondi, i ra wage may. Xaw ku yogonno, an na xo si sere ngar taxunu, sino karagi yimme, i ma daga docteur ŋari, mi fore ŋutu. Mamma a ga bangade, an derno hôpital ken na ɲini watten da hanka. Wa su'alu thani, ke si wo hillandi be ga yere, tazawwajat ibnatu akhihi saghir rajulan. A ti ko ko ne ɲaale ɲaxalen na ɲaxi yugo yogoy. A do kelli fateme. A ille yaxini igu fillandinŋa. A sare igu fana ke da. Igu fillandi ke kendu, a sare kenda, matumati lemu sikkiya ba. Xa igu fillandi ke be kunda ga yaxayi, fabanu kuma ɲamunda ɲaxayi. O yi ti yigo ke heti sere sobe i kun maxa. Yaxare ke mari nanti ke ken na ke yigo amunda tayi fo kuyi ɲaxayi ya, a yaxayi lemmu sikki dana. I gon coronta yaxaren ŋari yaxen munda. I da xullen ko a digamen kiɲe katta dibugumun ŋa. Yaxare kine ke soronti, o nta yaxare ke wari yaxe ɲa munda. Gella bado kura kona xada o nta munda ga toxo kandi. O mala hay wuru, o mala hay kiye. Xa, yaxaren ti wi kine munda. Kinen ti wa yaxaren munda. Xa kine ke me gana girti yaxare ke a na katta ma gala ha karni. An gendi ken ɲi gona ke munda kan moxo. Ken ɲa ga pare waccani njaxale. Wala jaxanta lemmo kuna xata. Yo, a gana giri tana katta de ma gala ha karni. Keta yaxaren coronti la hina yaxun bagan, yaxaren ti maxi yaxun bagandi. Inta mundi ga dagana, inta munda kinan kanu nga konti di battenga. An ga du ke moxo na yaxaren ɲagunuwa. A do yugu fana bugume, a do filla bugume, a do sikka bugume. A na yaxaren ɲagu, yaxaren ɲagunuwa buru ku hindambuwa. Igon kendo ke yaxare hate, a yille ke bane wutu, a do ke hate, anta ke ɲagunu xo a ga yaxare laga nana yagu moxo be. Walla yaxare, a do kine hana, kine hanan fati, a yaxi hotanayi, ken xa di gollon xoro, a yaxi hotanayi, ken xa fati, yaxaren ta kummunda. Su igu ɲankanne, i tini i maxo ɲaane, hari gare ɲagane ke ta de, soron kunna konnowa, yogonu ga sakkayya. Yaxare ke ma dunŋe, awa i ni yaxun bagandi, masha Allah, i da mundu kine maxa nanti xo kinen na dingira mundu, a do yaxare ke na kiɲeno, bo yaxare ke da soro ɲanta gemme, a da na kiɲeno, a do kine ke be ga gemme ke tawo, Allah hana kutte ɲa bogay. Getan mata gana girana katta ma gala ha karini. Kendi a hay kanya da wasoron naxa. Anda mani famu ku hilli bane gana ni fonkaranga. Anta ko sana kutten baka idu bane. Ati kinenga. I kori moye kita kinen xa maxa. Kudo ana dingira mundu. Adi yakke kenyayi. Yaxare ke hagiri sarene i ga jallagare. Hagiri sarene ti dangelle me be i kundu. A sare biton ni mo me ane de finnin ne ngar naxa de. Adi yaxare ke katu amandaga komanga. Allahu akbar. A kori digamu. I da wutu, wacce ke a ra wa digamunu xa hari bi, i ga hama aranta sikki tanun pilli kamanan tere, hakke kine nga da konnanguma do faringuma be ray. Dogotoronun do, i da ga ja hôpitalinga, i kiɲe jujunga, i ti wa kinen tekke, yaxaren ti, inta molle gi kine rono kaso, Europe hode, iran kunne hay, Afrique hay, iran kunne men, Europe ga hedi, wala downtown, Afrique iran kunne yani. Kita nanti, jujun ti ga da kebe wari xale ɲaxare ŋe kina munda xada waran toxo maxa, waran darno kasoyi. Wacca ti kesiyo be gi maxa sasaw. I duruwana yaxu ke bagandi par la force. Nanti har yaxare nga kine ke munda. A gala hinan karniya. O yare meni. O do ya o de ɲaxare ɲaxulla o da bagandi hangan xasinunga. Walla mine yaxare ke wara en tant que kine nga munda. A ga na kari ke ta, a na Alla kiiti ke ɲa yi. A ga na leyibu, Alla kiiti ke ɲa yi. Al jawab, o na ti jaabe ga yi nan kunna, إن كان الأمر كما ذكرت. Xibaaru ko an ga di ko moxo be gelli kundu a ga na ni, o na ti juju ke, defontaaxun da kita. Juju ke, defontaaxun da kita. A maxa wo yaxare ke kiina walla ga daga na kundu, kundu, kundu. A na ma hoho ɲaŋa yi. Gella ga ma hararo kaso ke ŋa, a na gongo xote ke la torondi, seliŋen ta kusi tu xa piro, awa ken tu, an ga na seliŋen kus, kus, seliŋe xo an daga, gella ga ma ken ke mugu, an ga na lippa xote ray, a na ken muku, gelli xa kunni yaxare ke kallun karan goɲe, a xa digamu yigo ke da xa kallu yigon da, a ma fahamu, jujun ke tribunal, juju, kitana, polosinu nan ke ɲamaxa, a ɲanda ken kunde bu sumara, sereni re ɲaxa i yaqqen katu a giri sarne bane, a na katu maga daga komanŋa, jujun na xusa ken ɲigo wara, a ma hoho dambe ɲaŋayi, ti boni, ti bas, yaxare ɲi kina munda. Jujun de fontaxu de. Nke maxa wallahu a'la wa a'lam, kitana ɲanani haqqe toxo. Wa thaniyan, nga hillandi be konno. Nga do be famu xale ɲaxare ke xibaran ni, nan ta wa kine ke munda bahana him paga sikka a haqqile ɲali mana yi masala goton deni ba. كأنها غير رشيدة, a ga xo yaxare be ga ma timme. An ga tu yaxare ŋa na ga ma timme. Hari kinen pa karniya, a ken ta tuma kare bagu xollay. Walla a ga na timmante gani, a soron cugi moxondi, est-ce que a wi moxondi? Bawo yaxare, yigo ngana yaxare ngolli, hara ngana katuna dampu, an taxa daga no, kembere, an taxa du maxa, awa kortum maxa, hankande na ke su labandi, nke ga da kebe wari wajibi ɲaxa kamma, xa da xale ɲaxare mbogu torandi, xa maxa taxu xana wara maga na kari. Walla xa ganna, ma xa ganna wara maga na lebu, a ga jaragini a kendi, haqqe ɲana a ga kamma, xale ɲaxare xana bogu torandi. A wa ɲini a goto ɲi ɲama xoro, Anti i torandi bono mbakka me di. Awa ɲini da korteya, wallahu a'la wa a'lam, wa raddu ilayhi azlamu, kiɲe kena yan pin maxa, tuhumandi ga me ɲani nga da ko, lasana ya de, xa nga ke ken be ko na gada, xa maxa xale ɲaxare ŋara, a ga toxo ke moxo di, yaxare ŋiri sarne bane, kinen na ken katu, ma ga daga komanŋa, mankor digamunu, a sage digamunu, a koro sikitanun pilli kammana ntere, a xala hana kariya. Ala, a ga maxa ken dabari. Xa da xale ɲaxare, xa da xale ɲaxare mugu torando kalle, ni maxa tora, nanti kalle ke ta. Wa su'alu thalithu, ke su wo sikkandi go hay ke. Rajulun min Faransa, ja'a min Faransa. Sere go ngiri Faransa gari. A da yaxare go mundu, fa dakhala biha. A ro ti yaxare ke, thumma raja'a ila Faransa. A yille katta Faransa, a da yaxare ke toxi halle yere. A gari wakansi ŋa ta hillandi ŋa yaxaren ti genta yigo munda. Bawa binne ɲani. O kara koy. Boton boxe. Nte kusu binne he kir. A ti yigo ke binne ɲani, a ma haram baro. Na yaxaren diga mundi na pitan katu na timban katu yaxaren ti ken ke mi tiye kanden di nta xa munda. Inta munda tan lew. Yaxaren coron daga baga ayo kuncu xoro i diri. Kinen coron ta ga ɲa kundu i ni na burun cagiya. Tayib. Yaxaren coron bara na burun caganiya. I tonta na buru cagana xa. Xibaren kiɲe debugumun ŋa. Debugumun kori kiten kitini i naxa. I da katta molu yogoyi. Kenti yaxare ke soron, kinen coron da na buren ta xa maxa. Xa ga daga baga sunu ŋutu kota be, xa ɲi xa na burun dirmini ken kota. Xa daga baga sunu ŋutu xa kuru xa ma foko, wa caxana ti xa wa xa na burun tambunu, i ke tuwaxun nendi, na burun ta xa sagena xay. I ti na ke ɲa tirni ma, ne ma kundu a no ko xa fahamu yende aljawab. O ga hobe konno jabe ŋa an na sirondi, an ga maxa ken tuwana toxonko. O xo siɲani ke ŋa nan dida kari tirindi, kari ti kundu. Kebe go kuma xa, o ra nta xa konno. Maganani o da kaman jugana gemu digan banen kamma. Nanti kati da ke kiti an kati kam moxo. A nani o kite ke da kite ke mame wari. O ra nta ken jabini o kanno da maxa wari meya. O kurnu fitna ŋa toro. Xanken dan ke moxo wacca kundu, amma debe toxo ko. Haranga ta deben toxo ko, nke ma turi nga debe toxo ko ne. Amma moli ke toxo ko, amma jammu ko. Nga hillandi be konno, xo mare me ke ke memu ku hina. Yaxare nanti yigo mbinne ɲaane ma haram baro. Normally ma ga banga bi igu o ku yigo nga ba ke kon. I di yaxare go yaxi, i ni mi sijaxa binne ɲaane. I ga ra simma xulle ɲaane. Yaxare na ke ko nta ntoro karanta hanan paylenke. Wa thalithan, nga sikkandi be konno, modi ke ga ti tuwaxun naɲi naburun ta sagene, nke xa tuwaxun nendi, naburun sagene. Homa sage naburun kane. Geti yaxare ke ma sinta yigo munda. Min ghayri shay'in. Ana yigo mo ho ho ɲaŋay. Ti boni manda binne ɲaane. Boni manda ma haram baro. A ɲi xawana ken konno gella bella garno yaxundi. Yigo da mundu an kuru an du ɲallo tay. Hi hallanken tanga kaccun ca kampallendi. Aman loxo, aman fitna, aman katu, ama tora saxan kamma. Ti boni manda ile nuwara. Defa ɲulu. Igon xasunun bakka. An ga ti modi kebe ti boni manda, baga sunu ŋutu kota, i ga mi tambu, hari i ga mi tambu ken kota. I xasunu ɲaana, i haqqe ɲaana. I na xa naburun caga xay, Sabitu bun Qaysi bun Shamasi hadise be gari Bukhari, keni sayiba ɲa radiyallahu anhu, a kagu ɲaxade nga daga annabi ɲimmen cagata sallallahu alaihi wasallam, nanti annabi, n kina, annabi nga na tadi n toro nda gare ko. Xa annabi nta munda de. Lahiya gun ɲambugo. Ni ɲimme kita. Ama hoho ni har bane. Hari bane ama ɲaŋi ŋa. Aw. Annabi ti na here ɲa kine ŋa na xiri. I da kine xiri a ti awa Sabitu. Hajjalla kiya ko de. A ti annabi hatte. Ama bono. A ga ma gare saxiya bane. Alhamdulillah. Yaxalle man bo buren ni keɲe. An ga nta ɲaxe munda, sigitanta munda ɲeme. Xo ku yogo na gare ɲa la pinay, a ra ke ya ɲaŋiya, a ra ke ya ɲaŋiya. An ke ɲaxari xa ga nta ɲa, an kina munda. Maxa gare la payi. A ra ke ya ɲaŋiya, a ra ke ya ɲaŋiya. Walla an kina di yaxari mbane ŋa Europe noxondi. Keta ken curen na koru tongonandi keta. An ke na tan na garu lappi an kina, an ta moxon dunu. An na marga taxu potindi. Sakka Alla ga nan dema an ga kapitali. Alla dan dema yogonu kumpay soxono, a kumpay ga na bambuɲa. An ke a kapitali, an ki na yaxare mbane ŋa France. Walla ma downtown. An ga na tan na ɲaxen cigindi ken dan ke ŋa Espagne kantaxe do ken France kantaxe ya. A na yaxaru benu ga kara here ko ni kapitali ke i ma fahamu. Nke ba ga birenu an tini ko yanda hanta hari Europe yaxaru ŋa. Walla Amérique yaxaru. Europe yaxare ŋa ɲa moxo moxo, an kina kenta bindani wutanda. Iran xunne ku benu ga ma capital nu kuy Bamako nu, Dakar nu, Nouakchott nu. A ga banga ben na ɲini kine ke na bindani ɲa wuti da. I ga da habe di xa ga nta moxo ta. Ke tan ke ŋa na ri ke an na ɲaxen ci yinnante ne ke be ga hallaya. An na xusa garu ɲa tan kinai. An ti na ga hana, an ta ke ɲana kundu, an ta ke baka kundu. An moxon tu de, an na maraga taxo potindi. Ke be ga ɲa ta kenko, ya halle man potindi ke ɲa. A ti annabi hatte, a ga ma gare saxiya bane an nuwari. Xa annabi, nda jar dangalle ɲa kinai futtanpo ŋa de. Gella garwa ken ken cagani ŋa. Yaxaren ti annabi hara ga na ti na hillon cagay. Nke ken na kita yaxu ken na mbogi ŋa ta. Murtanu sura kundi ler la afiya. A da yigo na burun caga yaxu mbogu. Xa kun nange modi ga na ti sasa kudan kuna buru nda sagenai. Boni man na ko i daga baga sunu mutu. I ma xana sunu ndirndi ken kota. Nta tu ken gara ken jogu diga be kam. Ko dalle be kam ko. Wa su'alu rabi, xasunun sage, i ga man sa, nke tuwaxundi ga man sage yere, i na sage hankanne. Wa su'alu rabi, ma yigo ga na ti yamba de. Ke su na xatandi be ga yere, a ti gida ɲaxarin xore ɲa ɲaxi igo yogoyi, 20 sine mana hunay. Le ɲaxarin bane koti ana maxa. Yo, nda simma no, a da ɲaxarin bane kita, igo hananda, a billa ga yaxini ke kine. Aw, kine ke porno bon ngari kebe, yaxare ke a na wartiniya. Nda tu mo soninke, wartinden niya, serenga na fofo be ɲanganda, a ga konno soronda. Walla a ga konna ɲimmena. Ɲanda ɲa kundu, ɲanda mbugu kundu. Haranke ncine, nke amande ma, nke ama, nke a sigintanta, a ga kam maro nga sine o sine. Xa kangara maro i ga Alla dinke. Allahu akbar. A ti ke i go ga da hoho ɲaŋi de i ga na ta wala ke ɲa konno. I gubudonun naxa, i teyinnun naxa, i gun naxa, xirisun naxa. I ga na tama bire lixindi maxa mi i ga na gare ko. A ɲi Farancin terende ɲaadi sasa Alla tereti. A semben ni ke ya maxa kare ra yaxarin bane ŋa Faranci banŋe. Karan ka yaxare ŋa ke munda moxo be, i kina no honne ɲi ga maxa yere. Ki ke dan ke maxa honne ɲi maxa mpasida hakke a gari toro moxo be. A na famu de. Kele ɲaxare be i da gari, i da ga halle kattara, ken juri maxa diga men noxon. An dan kele ɲaxare, konda hallandanna, i ke ama hallandanna. I da ke ɲaŋa mara, i da ke ɲaŋa kanda, a diga me ke a di tubo gidi, i ga na ti ma tampi mi ga na gare ko. Ma kalima wo maxa katta ku yugun dambu i ba. I tampi de, i ga na ti ma tampi da gare ko, al jawab, o na ti a ga yaxare ke da jaabe ke be go maxa yere. إن كان الأمر كما ذكرت فهذا مؤسف جدا. Gellangare hinun ko moxo be ga na i ga ɲa kunduwa, ke mamante ɲani. An ga mamu len kusana hasano yimmeya, a ga da kubenu kinaŋa, illa ga maxi kinaŋa, amma ranga tati, hari ga na taxu ke go i gande ɲa kamma i ga na i ga, a ɲani noxondi jiɲayi. Mani foni, parce que a da wartiya. Ga ko yaxaru yogonu, hona ke ɲare me maxa kan noxondi. Kadun ka yaxaru, kan yaxarun kutte, intaxi tordun kudun muku. Maro gari ke kadi, Alla di kere me. Sukuru gari ke kadi, Alla di kere me. An da ke wari. Koni seren na ɲige hogu, ken xura. Mini hogu, basunday. Xenxe fogu, basunday. Maxa diga manga hakka de. Duna hilin kene ya buru, ken ɲandin ke kawndi duna mene Cheikh. Moxo banen daye. Wartinden do wosiye, dundaraxu, hogumaxundi. A halle bonno tanga de, igulni haqilen toxo kedi, yaxarunni haq, awa kena yaxarin kara ya tube. Anta ɲemene. A ken ɲare menga da ho kita kalli, kan yaxarun kuttu. Hey! Anta sagu anda ngaja. Anta sagu gana digamu hutumey. A ga nan xetu, Alla nta jabini. An ga ma mulli ken yaxarin na mi harayi me kina kannaya. Xa Alla nta kanna sere de, subhanahu wa ta'ala. Anta korni sere, sere nta Alla raga nana hiri. An ga ma lahi kantanan kare an da lemmenŋa. An ga ma lahi xantaxu potindi. An ga ma lahi xonnon nan coyaxay. An ga ma lahi hon ullun nan con xaxay. An ga ma lahi soronan coyaxay. Xa ga ɲi ga mpasu benuwa, maxanta xalle mo ŋarti. Iyo, yaxare keti kete ke kina hay ken moxo wadi. Awa, o ga hobe konno yaxare ke da jabe ŋonati hinu ngana i ga kundu way. Ke moxo toxinten nimma, xa tuge Alla kamma. Hinu benu wande mana ke toxere ga nana muɲi, an na tu nan tankine ke a haya kamani me gollu surunya bonondi kundu. An ken ta tu, a ken ɲa xawa nan cuno. A sadaxanu kuran ku baraji, a ha kamana imbelli suni subbi wa faniya. Hi hillandi be gan xawa ande mana, ke muɲi yella ga nananu, an na tu nanti, a ga da kame hoho ɲa nganda an carno kura, a ra nta mbaba da ma tugana. A ken na mani kina an carno bille, ma arno kuwaye. Ille maro, malikiya de. Xa n carno kuda sere ɲa di toronŋutu nanti hanŋu, o na kina ŋa ma kalle. Na ke ya he. A ken ke a ga ɲa moxo wo moxo, a da ho siranŋa, a da ho siran carno ku kota. Koto, kota heti, an ken xa sarnu ku haga nan kina ya mangan kara kota be. A ke lawa ken dugana. Ala, a ra nta tugana. An ga na simme ke i baane. A ma goto wa, a ken bay, a hay sere ya wartini kullu sasa, a na ken ga manga da hobe ɲaŋa da. Ken ɲan kota ken xalle ke. Wa salisa. Hi sikkandi be gande mana. An kina dan ke golli bure to gella ga nana muɲi honne. Ko an ga nta tu xumbane do kebe garini. An kina nta tu xumbane do kebe garini de. Ndiga men ka tanki ne keta de. O duwa ŋa kenda. Arna killen posinen ko yay. Mbayro golle ke tora ŋa kembe kamma. Kebe gara wande mana tora ke na boga ŋa. An nta tu xumbane do ho ho garini. Yo, warabi'an, hina ga tandi be gande mana honne baka ke toxenŋa, a ɲurmunu ɲa har gana kunduna muruxe. A ga da ke digame kunduna kota sambu tenga buyi, a ɲunubu yogo buruxe, wa khamisa. Hi karagandi be gande mana, ho baka ke toxeyi, an na tuna ndi soronna ho konna, inde ho konna, inde, ke go ga wartinde, ke go ga, la, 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 ke he yaxallen ma igo. Igu ɲimmeno ho konno ke igo da, saka yaxarin kara. Sere heti ke, hi, ke gana hari xasingini ngey, nan kara dulle ngam basangunda, na ke xale, a kuma ke wariya, a ga ho, a ga yaxel ga nana warti moxo be, ke maxan ke na toxo buru hay saka ya kam. O da Alla ɲagan kina da, illa Alla ga no da kanda, gella ga na ga daga ke kamma, walla ga da dagan kamma go muku, o da ɲagati Alla, a na warti ngara. He, xalisi murunden xoten ni kenna, xalisi lingen ni kenna, xalisi kinan kallunuwa, an na barajen kita, an na baraken kita, an na toxoliŋen kita, an ɲaxen na tallan kawanŋa, maxa ken bonondi, ti wartindey, Alla ntan kallu tugana ɲaha konnanda, ma golli bane de, an nan tigiti are meke, tigitindi moxo sire, ken kendi an da tuga. Wa su'alul khamisu, ke su karagandi be ga yere, a ti saxa tugunnen ɲa ɲaxi igo yogoy. Terrambe de, Afrique yeren kunne yani. I da fu tampo ɲa 50 wujune ya. I go kira 20 wujune ya kinai. An da mugu de. Masha Allah, na simma de. 20 wujune, a ra ke ɲa kini. Fo go nda do i go na ga jamu tor, i go mari di ma. Ay le yaxare tana kappa i go ke. I saxa tugunne ke ti i go ke hiɲa hagadi tu bogedi lew. Inta munda i ga walli ya ga ɲimmeri. Inta munda wuro, inta munda kiye, inta munda soxoba, inta munda nelle, inta munda gundo, inta munda bangaye, inta munda harabada. I gusa séparation dabari, yani, i sure bakkame, ane kine ma sida warani. I sure bakkame, sino karagi. Inta me kam. I go keta dangani an ga par na ɲaxu bagandi di ke ay. I man toro hay kota ba, ti boni manda i yaxi an kamma, gana giri Alla yi, an taxa saxa i go tana halle. A ti gelli ken ɲi go dan ken digan xanne na wara lenki. Ba a ti xa ɲele ma ɲani i go ke. An da famu di, soninke heti quoi. Ken do sana ga sereni toxon ko. I do i go ki xibare ɲimme an canko me lew, i nta ra xetu ma ke haqqa ci ga dani woron ki dira ga téléphone. I da ga diga mu téléphone, i ga ra ko i dan taxu, ki da ma taxu. I Alla ma ki ci da ga taxu. I ma yaxi ke harisa, i da daga ke da mara mancu ɲago, o na du wiri ga tora ke beri ma Alla ba ki kamma. Al jawab. O na ti a ga yaxaren dangani jaabe, walla i go ke da jaabe, bo an ta matugunne, ke siwo ke i go ɲanda rita ga ti matugunne. O na tandangani, an digame ke an ga da ko moxo be, gelli kundu ɲagani, i go ke ma ho ɲam an jaga tugunne ke. A ga nta boni manda ga yaxi a kamma. Nan ta do ho kahiya bare. Yaxare ma xawa an ga séparation dabarini an da an kina naxa. Amma xawa an ga buttan kine, amma xawa an ga ballan kine, nanti boni manda ko, a da ho ka hankenŋa. Yaxarun ni moxon tuwa de, ke suxe kara, a na yaxarin kasarana, a na kasarana, an mari. An butten bugu, an bane ɲan kina maxa, an ŋan palasi ŋa, an ŋan dingira ŋa, an kina ra ho ka hanŋa. An ti boni manda ga ra ho ka hanŋa, Alla to bakkan kinai, yaxun paga par nan bogu yimme hina. Kebe gari daro an ga ma xanu alli, ke ma palasin cuudu. Koni te nga xo gare heti. Tora ɲani a ga xa kamma. Bitte ɲani a ga yaxarun kamma. Nte gemme yaxare suwa. Xa nga ma moxonto an kasare ni an ken pay keta. An ba kasare an ɲaxu. An kasare an kompe. An ga ra ke yaxare be xoni. Nanti boni mandari. A hagali palasin dan palasin cuudu. Konkume. An ga ta ɲankume. Sere mbutte nga na bogu duro xoto, an gollu moxontu, an lorantu, an bogurantu. An na maxa tawara yaxedi. Ken xa ga bangada an ga ni tawalla yaxedi. An ba ɲimme a tangalla ɲimme yaxen. Amma golle moxo ŋa ni. Surtout an ke nta hari Afrique, an ke nta hari terrain. An nta Europe, an nta dawun tawunu, an ba Europe no ɲari. Sere nan xawa na ɲero wa de xo ma kaɲa cere. Sere su ga ma ɲero xo ma kaɲa ce. Ni mi ta ɲanan kitana. Golle mbay. O duwa ŋa da gelli korte ya gari ma hobe gari yelle Alla ga na boga kamma. A ti xa ɲere ma hari sori ko lawa ke ko no serenda. Maxa simanandi xo kine, an ga na mu ke ta ti xa ɲelema, ma ne xo xa ɲelema ŋa hari soninko yogonu, i na wa ke konno yaxaren da nanti a ga ti ndi kiyamunda, o nta xona hay, ke ni kortenden digame ɲa. Sa ar ke magan xa da ŋa ga nduro kafira xundi. Yaxare ga ti ntaŋa. Salam alaikum wa rahmatullah. Boni man nan da ho kahiya, i nta xa ɲa xonni. An na ti, ok, nuwari. Kambe fo, to wanjoron kuni. A ɲeme, ken ma jare manga daga korte, nan daga nduro, kafira gundo filla kapi ngollundi. Surtout ke manga da ko malla ga na gane maga da mugu, nan ton ta gona hay, ken kami ga ta gana giri Allah, Allah ken kembe. Ken gille Allah kammo. A gille Allah go kite ke, bo duna no gondi ho ho ga ɲa, hato gono Allah kite no go ɲari. Xa ke hindambe giran ɲimme, ando seytane. Arno tanga. Tirindini tumundi be ga yeren kunne, lada be gi kumma ga i kara, Shaban lagare uru ŋurane, soro nati uru ŋurane. Anda mugu de. Nanti uru ŋurane, ko sun kaso be ga sikki, kaso be ga sikki. Shaban uru ŋurane, nanti tammantara gene uru ŋurane, no ko inta yaxu tappa uru ŋurane ndi aljawab. O nati jabe ŋa. Ke kahini ladanu beru ga soninkara, a nayi dalle gantiya, lasili gantiya, i mero ta gantiya. Uru ŋurane man. Pakille mende. Yaxun gella wata hini kaso suwanke ŋa. A ra wata hini alihala ke dambe in cudi. Yaxun lagante te hini a dingira be alihala be. Igo ŋa nayi namuyendi. Ma yaxare ŋa nayi namuyendi. O nte yaxu tappa ken kamma. Walla yigo ŋa na a ga wattendi watti xote, ken nanti wa yaxare murunu. Sariya ngumun na no ngugana de, i hay tini a hagala hina ke yaxare rondi xe ɲaadi. Kudi yimenu halle, sun xaso ba, mina xaso ba, naxan xaso ba, a ga ɲa xasun dambe su yaxun tappadiya, yaxare lona diya pakille mente. Wa su'alu sabi'a, kesi wo kabundi, kesi wo ɲerundi de ga yeren kunne, a ti gida ɲaxare, a kina xoxone, Alla na ke ɲa jarabi, a ga hamma ga yeren kunne, a ti ke yeren kunne, a ti juwe, karte, juwe, ma ti sinu ɲa ba. A ga do ho ho kita dorno juwe ɲaani, finalement keta, a go salla ga ra ɲaana maxa fayen, a da wandi xalle ŋa ra da daga. A dan xalle ŋa ra tiga, a tiga di a da daga, a da daga ma butu. An ta bagandin. Sa xentina ke ɲa ko hadama gollo na duwire menda. Malla wadi mena na bo ke golli buredi, o da Alla ɲaagare menda. Yelli Alla ga na kanda, na kitten bugu fayye, na kitten bugu juweyendi, na xaya na telengondi xo moxo be ga lingi Alla da, moxo be ga lingi sare xare ke da, sare xare ncu lew, arna lemmun tongondi wa xa kittin noxondi. O ga di sare xare, hari sare yigun xa, xa xo mi xan tampi lemmu kuwa. Sare yaxaru kuwan tampoy de. Sare yaxaru kuwan tampi lemmu kuwa. Nan xoto fabanunŋa. Ho ga na lemmen kita, saxa yaxare ɲan tampini, a yan cunono, a yan ŋuyini yaxo, nan xoto sare yigon. Amma yaxare duwanŋe sunda xenne yaxare ɲinanti, yella nga na lemmun kiɲandi. Yella nga na lemmun xeeri ɲiga. Yella nga nti kutu kille, yella nga nti toxo killendi. Yaxare na ke duwawu amina na a tenŋe na katu nga na muke kanero halle nanta maxa bugu. Wa su'alu thaminu, kesi won segundi ɲa hayeri, yaxare ɲaani, i ga na wanki janaba ŋa bire wo bire, i ga na bugu wanki ji ke di, kine ɲampinni fate, kane ɲampinni fate, kane. I ga wu janaba wanki, kene wankini ga na gemundi na sirondi, ki ga na bugu tan, kane ɲanto ki fate ke, time. Ken ni la sama de, al jawaba nga na bugu yanki jindi, parafe forante ŋutu an na randuwa, parafe forante, nata koli. Arawani seytaane hamu la in jangatan. Jinna ŋatte nga soro be nuwa. I jinnanu yogonu wa ɲaŋana ke moxo dabarini. An ga na bugu wanki jindi, a nan cikkandi, nan damma wanki, matan ken xalle keni jinna ŋatte de. Yelli Alla ga noran tanga kenŋa. Xa jinna ŋatte nga ke dabarinu yogonu wa. Sere la wankini tanu karagi, hay wankini a na bugu, a na sima nanti ma wanki, a na roxadi, jinna ɲa fa fatendi. Alla ga noran tanga kenŋa. An ga na duta wanki dinga parafe ŋutu an na joxanduwa. Parafe ga nta maxa an ke nga tu nanti, parafe ga nta haram maxa. Curay lemme, curay nun dabari, parafe nda ko ɲina maxa. Yaxare parafe ndandi. I ke xaro geme kammo. Hay i go ɲa kota be ga ko lenki, surtout ke yaxarin kara. Wa su'alu tasi'u, kesi wo kabundi be ga yere. A ti, a toxon xali de. A ti hay igu sikkandi ɲa maxa, misal. Ni igu naxatandi. Igu hana be i ga ɲa maxa, a bakken cabun kite, a xoxone ɲanda tolaxun koyiya. I ga bara maxa, i yaxun bakken cabu ɲa ke ɲa. I gu hillandi be i ga ra maxa, ken ga di mundu, habanun da ken ɲugu ke yaxu bane bagan. I lexini i gu hillandi be, ken ɲugu hillandi joro gunnen ŋa, a ga ti kundi warni detti be a daga maxari. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Habanun da ken ɲaxu xa bagandinde sa. I gu sikkandi be ga di wutu, a na France banŋeya, yaxaru filli a na maxa, i kahi kuɲa yi. Xa kun yaxaru filli bane sunti kina fana maxa de, i kina fanon patiya ke ga di sagandi. A da bane ŋutu na denŋe France, xa da wutu kiren kunne na denŋe France. A di ke do banen toxo yere, kebe gido kebe ga me kamma yeren kunne, kara yeren kunne. Ke mi tambindire xo kebe ga France. I kere simma xo, a ke nga ma France ke wayere, te nga xunti dana xa jaxa, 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 jaxa ke ɲamura. Toɲaŋunde, xetunde, an na mugu de. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Diga nga diga, a message ke gillo. A message ke gillo. Ma ti yaxare ke da sere wa, sere wandi kina xiriba, na tirindi, an ga da ke yaxare wutu, ke yaxare yaxu nga bogu, an ga jikkuntu aba, ke yaxare ma ɲa bo kundu, a ro kundu. Xo diga, xo gara gabe, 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 sere ke ɲa wutu na dambi yaxare ke kamma. Kun kaman dan ken golle kiten na mendu. Kun dan ken golle kiten ni maniya aljawab. O na ti a ke yaxare na wa kebe kono jabe ŋa. O da Allah ɲaganda jalla wa ala. Yelli Allah ga na tora de an ga di arna bogu an kamma. Bitte be an ga di arna bogu an kamma. Ke diga be suga ko ɲini kundu maxa mballe haya. Di daga mbaju. Jokki dan diga kosiye. Jokki dan jaxatan pate. Jokki dan cangum pate. Jokki do an jaxatan kutiye. An na hinin toxo Allah maxa. An kinan xoton. An ke kina sikande an ga maxa ga munda. Ama ngara ma loxo. I da digamu ɲara torondi. Allah dan de ma masaxiya. Ku soro kuttu digame ke wara. I gollu ku wara, Allah na be su tuga tanganni yanda an gollun ŋa. Nda Allah ɲaganda jalla wa ala, ke yaxu sikkandi be kundu an bayi, arnan toxo ke yaxu ke ŋa, arna ke yaxu murondanda, arna sabatindi anda, nangar jaxalen barakinto, na ɲanganda uyundo saha, yaxu suga saba duna taxe, Allah nda sabatindi, arnan dan ke yaxu kafiya, yaxu suga baraki duna taxe, Allah nda baraki, yelli Allah ga nan dan ke yaxu ragana kahiya, na ɲaxanji mura, na ɲaxanji cura, nan butte mura. Wa su'alul ashiru, ke su wo tammundi be ga yere, a ti yaxi sine 10, i da leɲugu bane sara kine ke da xa yaxu keri bugu. Yaxulli bugu. Kine ke na wara ke taba. Hada ma xunti ɲille katti kine. I ti no i ɲampi maxa. Parce que an ga nta yigo mun, an ga na yille kata Allah nta haqqun cigindini. Titi kunda mugu nanti yaxare nga na sare i gonda leɲigo. Ken ɲaxu bagande maxure, il faut ko a ɲille ya 10. I ti na ke ɲa mun. I na ke ɲa yaxe mun. Aljawab. O na ti a xeexa gilangani jaabe ŋa. Yelli Allah ga na barake randa an nan ke leɲigu bane be kunda nga da kita. بارك الله لك في الموهوب وشكرت الواهب. Yella nga na Allah nuwari, yella nga na ɲa Allah mamandi yemme. Na an nan ke leɲigo na ɲa sara batanay. Len barakinte. Allah ga tu nanti ke yigo an na ɲille kattay an xeeri ŋay. Yigo ke xeeri ŋay, yaxu ke sabatiniya, ya Rabbi. Yella ga na jondi karama. A ga tu nanti texo ŋirando ke na xa ma butu, an taxa sagene katta me. Yella ga na hoho wala jaxa yaxalle may an butte ga murene ta ɲa xengara jane nan xurata. An ga ti ke kama mbeti yaxare nga na sare yigo maxa leɲigu bane. A ga na leɲigon cara ke ɲaxu bagande maxa wa, ken digame wa tagayen. Kundu ken ta me da kille. Yaxun ke la bakka haqqati su. O ra tini a ta, xana moɲi keta xana sabari, bo lemmulle. Xa da lemmu ku hinne mbayi. Xa xo nanti yaxare nga na leɲigon cara, a ga na bugu ke ɲaxu ma ken ni bone ay. Ay. Wa su'alu li hadiya asara, ke su wo tammundo banandi mpaya xa ke su ngillo. Ala simati ke sare sarlo ay. I di tugunnen bagandi, i di xoro yere. Kembire yawa yubu cunnu ɲani. I gida ɲaxarin xoren ŋa sarlo a kina fati. Soro kuda i soro nda hare ŋaray nanti ma galli ari le ɲaxaru hilli wa maxa. A duguta i danŋa sere ma sagandi. Le ɲaxaru hilli wa maxa. Ma ti keta, keta ke sere gode yaxare ke yaxi a na yi fanala. Am kine ke gen coron ku maxa yaxi. Bo kembire keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Kinen coron ti le ɲaxaru. I da le ɲaxarin bane ŋuta maxa. Ma ti bane ke xa i do ken xawa me, ke siwo ke gillo. Xa muhimmu ŋa ni kebe itam. Noxu be ga na maxa important ŋa ga da tirindi. Le ɲaxare kebe kundu. I ga da toxo saxe ŋa ma du ŋa kinne, i ga da toxo maxa. Keta ken ke an pay, an lemmen pay. An ga na yigo wala ɲimme na kinay. I kumbenu ga yille ɲaxare ke kawaw. Len ɲaxare ke gida ɲugo ŋara ke ko nan di gida ɲaxare nda n paya lemmen pay. I kulla bala ɲaxare ke yaxindini ba al jawab. O na ti jaabe ŋa yelli Alla ga na hinne xa habay, a do an gida ɲaxare ke kina. Ni yonkinu nema, a do silami horencu lew. Hillandi an ga da hinin ko moxo be gelli kundu wa ga ni, a raga ke xa ɲa woli ŋa, a ga ni, a ga gida ɲaxare ke re men da xa na yaxindi, pourquoi pas? I ku ɲa na wollu ŋa, a di ya na habe, walla miya, walla ke ɲa ni ke, non, i ya da mana, non, i ku ɲa do, mungu do moxo di me ke taw. En tout cas, i ku ɲa ni haban kara soron ŋa. I yan xawa nan cigay. Masha Allah, la quwwata illa billah. I ma duŋe. Wala, lemine ke haba tugu nuni ku ɲa. I di kitte mo ga wuri. Nan di boni man na ko a ga male ɲaxare ke toxi maxa. An ga na sariya mbawo ko ma jihadi ke. Fati ga na ɲa. Lemmen to ko. Saxe ɲa kara, maga mbalahi i go ɲagani, yaxare ɲagana ɲi, masha Allah, wala quwwata, i na ti, maga n kiɲe loyey. Bon, c'est vrai que a ga na yaxi ke, an xa xorne ke na ŋuta maxa. Xali hala moxo nda hinne ndo suluhu moxo. A ra wa ɲa a na lemme ke na toxo saxe maxa da a na demi, a na xaranŋundi, kagu ngollu, kagu yaxari ngollu ŋa. Xa ku ŋa na ti boni manda ke ŋa, a xa kun kelle, kira ke a waxo, xa kitten ta xa kelle ɲaxare ho hodi, saxe mba ga na i go wari a na kinay. Sere be woli ga nda ŋa, an ka wono da wa sikkanda na ɲa woli ŋa, walla juju, walla hari alimami, bonen ke niya, daga sere ɲaxare yaxu tafu, a na ni habanu ma bara yaxindini, i mi kitten boga xibaren ni, an ɲi me an daga mbiro, xa ke moxo be kundan pa konno, xa ku ŋa ma sigi xale ɲaxare nda keta, xa ku ŋa ma sigi keta, a xa ne ga lemmen da, xa gida ɲaxare lemmen da na yaxindi, ko na yaxindini, ma ken toxo kunduwa. I, a wa yaxindini hohon tay, wallahu a'lam, warraddu ilayhi aslam. Wa su'alu thaniya ashara. Awa, tirindindi tammundi ɲani keyi, a do fillandi. A na famu de, masha Allah, wala quwwata illa billahi. I di le muɲa ɲi sumunu. Ma son kaso ani keke dama barajin cume yani ba, a da ko barajin cume.